Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Dalam kesempatan ini saya mengajak dan mengingatkan diri saya sendiri, tuan-puan, bapak ibu, saudara dan saudari, untuk kita saling mengingatkan atau mudzakarah atau saling berwasiat dengan kebenaran yang bersumber dari Al-Quran dan As-Sunnah. Segala puji bagi Allah yang telah menetapkan kematian dan kebinasaan pada setiap makhluk yang hidup. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah menjadikan kekal hanya bagi zatnya semata, Allah yang Maha Suci dan yang Maha Hidup, Al-Hayyu. Selawat dan salam semoga tercurah kepada pemimpin para nabi dan imam para rasul, Muhammad bin Abdillah sallallahu alaihi wasallam, pemilik telaga Al-Haud dan syafaat. Wa ma ja'alna li basyari min qablika al-khuld apa imita fahumul khalidun. Dan tidaklah kami, kata Allah Subhanahu wa taala, menjadikan bagi manusia sebelum kamu Muhammad keabadian. Lalu apakah jika kamu mati maka mereka akan hidup abadi? Sesungguhnya kematian merupakan sesuatu yang pasti dan tidak ada keraguan padanya. Maka siapakah yang mengira bahwa sesungguhnya dia mampu menolak kematian itu dari dirinya? Dan siapakah yang mampu menangguhkan kematian tersebut apabila ia datang? Dan siapakah yang mampu mempercepat kematian tersebut untuk segera datang? Mengapa kamu, wahai manusia, sombong dan angkuh? Sesungguhnya akan datang suatu masa di mana kamu akan dijemput oleh malaikatul maut. Mengapa kamu, wahai manusia, berpaling dari pencipta yang maha kekal, padahal tubuhmu akan hancur binasa tak berdaya, dan dalam tanah yang gelap gelita akan terbujur. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap jiwa akan merasakan kematian tanpa terkecuali. Setiap jiwa akan mengalami kefanaan, setiap jiwa akan binasa. Hanya dialah Allah Subhanahu wa Ta'ala yang kekal. Dia yang maha agung dan maha mulia, dan kepadanya lah tempat kembali. Kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Setiap makhluk di atas bumi akan binasa, dan Rabbmu yang memiliki keagungan dan kemuliaan akan kekal. Kematian pasti datang pada waktunya. Oleh karena itu, persiapkanlah dirimu untuk menghadapinya. Apa bekalan yang akan kamu bawa? Jangan sampai kamu terlupa dan jangan sampai kamu terlena karena sibuk dengan bermegah-megah dalam hal harta benda, bermegah-megah dalam keturunan, keluarga dan sanak saudara, sehingga datang suatu masa tubuhmu akan terbujur kaku dalam kubur. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Telah melalaikan kamu bermegah-megah sampai kamu masuk ke dalam kubur. Masa yang akan terungkap segala perbuatan, masa yang akan terungkap segala kebaikan, masa yang akan terungkap segala keburukan, sekalipun ia sebesar darah. Wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Maka sesiapa yang beramal sebesar darah kebaikan, maka dia akan melihatnya, dan barang siapa yang beramal sebesar darah keburukan, maka dia juga akan melihatnya. Masa yang sudah ditetapkan kedatangannya ketika dalam kandungan, masa yang sudah tiada berguna lagi amalan dan taubat.
Masa yang akan terjadi hanyalah penyesalan semata. Masa yang ingin rasanya kembali ke dunia, agar dapat melakukan amalan yang telah dilupakan dan ditinggalkan, agar dapat menjadi golongan orang-orang yang beramal soleh, agar dapat mengimpakkan harta benda yang telah ditinggalkan. Namun semuanya itu hanyalah khayalan yang tidak akan mungkin wujud apabila telah sampai ajal di kerongkongan. Wahai manusia, berpersiapan untuk bekalmu, bekal yang akan menjadi kawan dalam kuburmu, bekal yang akan sentiasa mengalir palanya ke dalam liang kuburmu. Infakkan hartamu, harta yang sentiasa kamu cintai, baik dalam keadaan suka maupun duka, sebagai tanda tingginya imanmu. Wahai manusia, berilah manfaat bagi orang lain dengan ilmumu, bukannya manfaat yang kamu ambil dari orang lain dengan ilmumu. Raihlah keturunan yang soleh, yang sentiasa siap berdoa untukmu. Jangan tunggu hingga datang suatu masa yang sudah tidak berguna lagi perniagaan, yang sudah tidak berguna lagi sanak saudara, yang sudah tidak berguna lagi syafaat. Wahai manusia, orang yang paling rugi ialah orang yang tidak bersedia menghadapi kematian sendiri. Orang yang paling rugi adalah orang yang memilih kesengsaraan bagi dirinya sendiri. Orang yang paling rugi adalah orang yang tidak mempunyai bekal untuk dirinya sendiri, bekal yang akan menjadi kawan kekal abadi. Sejak ajal datang menjemput tandanya mati, kematian yang pasti yang tidak mungkin kita lari. Wahai manusia, ingatlah jangan sampai kamu menjadi orang-orang yang rugi, orang-orang yang sentiasa disibukkan dengan anak-anaknya, orang-orang yang disibukkan dengan harta bendanya. Mereka sentiasa menghitung-hitungnya. Mereka menganggap bahwa harta benda tersebut akan dapat mengekalkan hidup di dunia, sehingga mereka lalai untuk mengingati dan taat kepada Allah Pencipta. Wahai manusia, infakkanlah segera hartamu sebelum datang kematian menjemputmu, sebelum sampai kamu mengatakan, wahai Rabbku, tundalah ajalku, supaya aku bisa mensedekahkan sebahagian hartaku, supaya aku boleh menjadi orang-orang yang beramal soleh. Namun ajal yang datang menjemput tidak akan pernah berubah sesaat pun dari waktunya. Ia merupakan ketentuan Allah yang akan datang pada waktunya. Hatta idza jaa ahadahumul maut qala rabbirji'un la'alli a'malu sholihan fima taraktu. Sehingga apabila telah datang kepada salah seorang daripada mereka kematian, dia berkata, wahai Rabbku, kembalikan aku ke dunia agar aku dapat beramal soleh pada apa-apa yang telah aku tinggalkan dahulu. Wahai manusia, janganlah kamu mati kecuali dalam keadaan berserah diri kepadanya, dengan kalbumu yang tunduk patuh dan pasrah sepenuhnya kepadanya. Janganlah kamu mati bergelimang kekufuran yang akan membawa kepada laknat Allah Pencipta alam, laknat malaikat, dan laknat manusia seluruhnya, yang kamu akan kekal di dalamnya, yang tidak akan diringankan bagimu azabnya, yang tidak akan kamu diperhatikan olehnya. Wahai manusia, janganlah masa penjemputanmu kelak menjadi masa yang penuh cemuhan, penuh dengan cercaan dan hinaan dari pencipta alam dan makhluk seluruh alam, penuh dengan aroma yang tidak menyenangkan, aroma bangkai busuk yang tidak tertahan, disambut dengan ucapan, bau busuk siapakah gerangan. Pintu langit tidak akan dibukakan lagi bagi mereka, dan tidak pula mereka masuk ke dalam al-jannah, sehinggalah unta boleh masuk ke dalam lubang jarum, dan masuklah kitab amalan mereka ke dalam kelompok sijjin. Wahai manusia, latihlah dan jadikanlah jiwamu tenang dengan mengingatnya, mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jiwa yang tenang yang akan kembali kepada Rabbnya dalam keadaan redha dan diridhai, dan masuklah kamu ke dalam golongan hamba-hamba Allah dan jannahnya. Inilah sesuatu yang telah dijanjikan hanya untuk hamba-hambanya yang bertakwa, hamba-hambanya yang beriman dan sentiasa beramal soleh, hamba-hambanya yang sentiasa saling berwasiat dalam kebenaran dan kesabaran. Wahai manusia, inilah harapan yang sangat dinanti-nantikan ketika bertemu dengannya dalam keadaan harum semerbak mewangi, dengan wajah yang putih bercahaya dan berseri. Pintu-pintu langitnya akan terbuka dengan selesa. Semua penghuni langitnya akan dengan gembira datang menjemput. Mereka akan bertanya, siapa gerangan yang tiba dengan harum semerbak mewangi. Dan masuklah kitab amalan mereka ke dalam kelompok Iliyin.
Allahumma ya Allah, bantulah kami agar senantiasa mengingat-Mu, bantulah kami agar senantiasa taat kepadamu, bantulah kami agar senantiasa bersyukur kepadamu, bersyukur atas nikmat-Mu, nikmat yang telah Engkau berikan langsung kepada kami atau melalui kedua-dua orang tua kami. Bantulah kami agar senantiasa melakukan amal soleh yang Kau ridhai. Bantulah kami agar senantiasa berlaku ihsan kepadamu. Allahumma ya Allah, jadikanlah kami dan keturunan kami ahli solat, yaitu orang-orang yang senantiasa mendirikan solat dan memelihara solat. Jadikanlah keturunan kami keturunan yang soleh, keturunan yang senantiasa bersyukur kepadamu dan kepada kedua-dua orang tuanya, keturunan yang senantiasa berbuat ihsan kepada kedua-dua orang tuanya semasa kedua-duanya hidup, keturunan yang senantiasa memohon ampun dan mendoakan kedua-dua orang tuanya setelah keduanya kembali ke hadapan-Mu. Allahumma ya Allah, kami memohon kepadamu taubat sebelum kematian, taubatan nasuha yang dapat menghapuskan semua dosa-dosa kami, taubatan nasuha yang dapat memasukkan kami ke dalam golongan hamba-hambamu, hamba-hambamu yang Kau beri nikmat dengan jannah-Mu. Allahumma ya Allah, kami mohon kepadamu kasih sayang-Mu ketika menghadap kematian, kasih sayang dapat meringankan derita kematian, kasih sayang dapat mengobati sengsaranya kematian, kasih sayang dapat mempermudah jalannya kematian. Allahumma ya Allah, kami mohon kepadamu ampunan-Mu selepas kematian, ampunan yang dapat menghilangkan penderitaan di alam barzah, ampunan yang dapat menghilangkan penderitaan di hari kiamat, ampunan yang dapat menghantarkan kepada keridhaan-Mu. Allahumma ya Allah, jadikan akhir hayat kami dalam keadaan husnul khotimah, dengan jiwa yang penuh ketenangan, dengan wajah yang berseri-seri yang ridha dan Kau ridhai. Amin ya rabbal alamin. Demikianlah apa yang boleh saya sampaikan dalam tausiah atau mudzakarah pada kesempatan ini. Sebagai penutup, kematian merupakan sesuatu yang pasti dan akan mendatangi setiap manusia. Tidak seorang pun akan mampu mengelak atau lari darinya. Apakah yang akan terjadi pada saat kematian? Adakah sahabat yang akan menjadi kawan? Apabila ada, siapakah sahabat sejati tersebut? Sahabat yang akan menjadi kawan dalam kubur, sahabat yang akan bersama dalam malam barzakh, sampai hari akan ditiup sangkakala kedua, tanda permulaan hari berbangkit dari alam kubur. Lalu bagaimana sahabat tersebut dipersiapkan? Adakah cara atau garis panduan yang telah disampaikan? Semua jawaban insya Allah akan dijelaskan dalam video-video selanjutnya. Terima kasih telah menonton video ini. Jangan lupa subscribe untuk mengikuti video-video selanjutnya atau yang lainnya. Dan jangan lupa pula share video ini untuk kebaikan bersama dan untuk menyebarluaskan kebenaran. Fastabiqul khairat, berlomba-lombalah dalam berbuat kebaikan. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.